الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وأنه تعالى بعث سيدنا محمدا عبده ورسوله إلى جميع الخلق لهدايتهم وأيده بالمعجزات الظاهرات وأنه عليه الصلاة والسلام صادق في جميع ما أخبر به عن الله تعالى من الصراط والميزان والحوض وغير ذلك من أمور الآخرة والبرزخ من سؤال الملكين وعذاب القبر ونعيمه وأن القرآن وجميع كتب الله المنزلة حق وأنه عليه الصلاة والسلام صادق في جميع ما أخبر به عن الله تعالى minas sirat, dan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shadiqun adalah orang yang benar. Shadiqun itu simpael. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang benar. Sifat di antara sifatnya para nabi dan rasul ialah siddiq. Siddiq itu benar apa yang diucapkannya semuanya datang dari Allah, dan apa-apa yang diucapkannya itu tidak ada yang datang dari hawa nafsunya sendiri. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu apa yang disampaikan oleh Nabi, apa yang diucapkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang datang dari hawa nafsu beliau, melainkan adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah kepada beliau. Nah, jadi apa aja yang datang dari Nabi itu pasti jujur. Nabi kita Muhammad dan semua para Nabi itu pun bersifat siddiq, jujur atau siddiq itu benar. Dan sifat Nabi itu siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Siddiq artinya benar. Kemudian tabligh artinya menyampaikan, paling kada bapak ke. Amanah dapat dipercaya, ada karena keterangan-keterangannya. Kemudian fatanah cerdik, cerdas. Kada kawa jadi nabi mun oon gitu lah. Kadada nabi itu kada pintar, pasti nabi itu pintar. Orang hendak jadi guru aja nang mewarisi sifat Nabi, mewarisi ilmu Nabi harus pintar syaratnya dulu. Fi jami'i ma akhbara bihi 'anillahi ta'ala, pada semua yang telah dikhabarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang dari Allah Subhanahu wa taala. Minas sirati, seperti contohnya
di antara yang dikhabarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengenai tentang masalah sirat. Sirat ini bahasa Arab, bahasa kitanya itu jembatan, titian untuk menentukan seseorang itu apakah ke surga atau kada. Di sirat itu, sirat itu di dalam riwayat 500 tahun mendatar, 500 tahun menaik, 500 tahun mendatar, 500 tahun menurun. Nya benaik itu tangga anunya jembatannya itu naik rata nyar turun 1500 tahun tuh perjalanannya. Tadinya nang unyok-unyok langsung masuk surga ada. Ini imbah dibangkitkan di alam kubur itu dikumpul dulu di padang mahsyar. Di sana dihitung amal, ngarannya hisab. Mbah itu pulang ditimbang mana banyaknya kebaikan tadi dan keburukan, hisab. Mana beratnya pulang kebaikan dan keburukan tadi, mizan ditimbang pulang. Hanya sirat ini cuma musannif Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi ini mengisahkan siratnya berdahulu, susunan kalimatnya. Prosesinya setelah dibangkit dari alam kubur dihalau ke padang mahsyar dalam keadaan laki-laki dan perempuan telanjang. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ketika mendengar cerita ini dari mulutnya Rasulullah, di mana manusia itu setelah dibangkit dari alam kubur dalam keadaan laki-laki dan perempuan telanjang. Aisyah, Sayyidatuna Aisyah itu langsung menggigil. Jaka bahasa kitanya tuh ini, rasa gelianan, rasa gair, rasa takutan, telanjang. Kadenya kawal lagi pang ujar Rasulullah malihati orang nang sebelah situ, sebelah sini, nang di muka, nang di belakang, asik lawan urusan dirinya masing-masing. Kada tahu mau urusin itu lagi. Orang nang sebelah kayak apa kehidupannya. Kayak itu. Itu tentang di alam akhiratnya sudah di yaumil mahsyar. Kalau kau membayangkan lagi tuh biar yauma yafirul mar'u min akhihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Di dalam Al-Qur'an itu hari kiamat itu kayaknya di mana manusia itu lari meninggalkan dang sanaknya, lari meninggalkan kawannya, lari meninggalkan anaknya, lari meninggalkan abah dan mamanya. Mereka asik memikirkan, sibuk memikirkan kayak apa diriku supaya selamat. Wa kullu dhi hamlin hamlaha wa tada'un nas, wa kullu dhi hamlin hamlaha, dan orang-orang perempuan-perempuan yang lagi bunting betianan ini belum lagi ke padang mahsyarnya tuh, belum menghadapi kiamatnya tuh, nang mana betianan taparanak langsung. Wataran nasa sukara wahum bisukara, pada hari itu ikam lihat ujar Allah subhanahu wa ta'ala manusia kayak orang mabuk, tumbur buka-bukaan unyok-unyokan. Wahum bisukara, padahal mereka itu kada mabuk. Walakin Allah azaban alim, tetapi mereka itu merasakan siksaan azab kemurkaan Allah itu sangat pedih luar biasa. Inang katamui kiamat kan, wallahu alam lah kita yang sudah di dalam alam kubur itu merasakah, tahukah di kiamat kadakah, wallahu alam. Manang jelas lo nang hidup ni nak kena mun tatamuin itu. Hanyar kena dibangkit pulang. Nah,
dibangkit dari alam kubur, dihalau. Ini kumpulannya tumpang tindih, betumpang betindih. Ya tarakkabuna di dalam kitab Tijanud Dirar diceritakan manusia itu talapis-lapis, lalaki bibini tak tumpang tindih, bekajak-kajalan badesak-desakan. Ada yang langsung dihisap, ada yang langsung dihitung, ditimbang amalnya, ada yang menunggu antrian puluhan tahun, bahkan ratusan tahun. Dan bahkan ada manusia itu yang dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa ada kejelasan, surga kah neraka kah, sehingga manusia yang dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu datang menemui para nabi dan rasul. Mereka bersepakat berunding, kayak apa kita datangi aja Nabi Adam. Nah, Nabi Adam itu Abul Bashar, beliau adalah nabi manusia yang diciptakan oleh Allah pertama, nenek moyangnya manusia. Kita minta pertolongan kepada Nabi Adam. Datang ke Nabi Adam, dakawa aja Nabi Adam, aku gen bahari suah jua melanggar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala begana aja di surga, makan, minum, nikmati fasilitas surga, tapi kada boleh berparak ke pohon. Ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah, ya Adam muskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Di dalam Al-Qur'an, wahai Nabi Adam, wahai Adam, belum jadi nabi lagi. Nabi Adam itu ke dunianya jadi nabi. Ikam bagana jadi surga nih lawan bini ikam, berdiam di surga nih nah lawan bini ikam, makannya, minumnya, nikmatinya, fasilitas yang ada. Cuma ujar Allah Ta'ala sebutingnya jangan ikam berparak ke bawah pohon, memaraki pohon ini nah jangan, apalagi memakan buahnya atau memetik daunnya ataupun apa aja istilahnya tuh benaung kah di berparak itu jangan. Larangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diriwayatkan kan mengisahkan tentang ceritanya itu panjang lika-likunya. Binian dulu Sayyidatuna Hawa yang meminta kepada Nabi Adam agar supaya mengambilkan buahnya. Lama si lalakian mbah disuruh libi binian tadi, tukarakan ulun ini, akan ulun ini lama si lalakiannya. Sampai pada akhirnya Nabiullah Adam dan Sayyidatuna Hawa tadi melanggar perintah Allah Ta'ala. Dakawa aku juga Nabi Adam, kam cari aja nabi yang lain, Nabi Nuh datang uluk berapa puluh tahun pulang berjalan cari Nabi Nuh, datang mana Nabi Nuh kada kawa. Aku jangan mau urus ikam anakku jisi Kanaan bahari 4 ya tenggelam lamas mati kada taat lawan aku. Kemana lagi kayak ini sarah ikam ya meminta usulan aku mungkin ke mana Nabi Ibrahim kada tangi. Ringkasnya seluruh nabi dan rasul didatangi oleh orang-orang yang kada ada ketentuan kejelasan surga kah neraka kah ada kah ada. Sabarataan para nabi dan rasul itu didatangi oleh mereka, dipinta agar menguruskan urusan mereka ke hadrahnya Allah. Kada dan kawanya Nabi Ibrahim jadi ada kawa, Nabi Musa aku ada kawa. Barataan mengaku pernah suatu salah, tapi buat salahnya para nabi dan rasul itu bukan dihukumkan dosa.
Itu yang perlu diketahui. Memang dihajatkan mereka kepada taubat, tapi bukan dihukumkan tagawi maksiat. Itu yang perlu diketahui. Nabi dan Rasul itu maksum dipelihara dari mengerjakan dosa. Itu hanya sekadar ibrah, sekadar contoh bahwa salah, minta ampun, bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Dan ujung-ujungnya ampunan serta taubatnya Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan rasul itu berkatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala hendak mencontohkan ketinggian derajatnya Nabi kita Muhammad. Nabi Adam bertubuh minta ampunan Allah Ta'ala, mun kada ikam membuat ujar Allah Ta'ala dengan barakat Nabi kita Muhammad, barakat Sayyiduna Muhammad, hanya diampuni. Nabi Musa beberapa kali memukulakan tongkat ke laut agar bisa selamat dari kejaran Fir'aun. Kada mau belah laut itu, sampai Allah Subhanahu wa taala, Nabi Musa lapor kepada Allah Ta'ala, apa ini urusannya Tuhan ini, di belakang Fir'aun sudah. Pukul tongkatmu itu ke laut dengan barakat atau dengan bihaqqi Sayyidina Muhammad, hanya belah laut. Itu kisah mengisahkan yang terjadi pada Nabi dan Rasul itu, betapa tinggi dan mulianya derajat Nabi kita Muhammad. Paham kalau biar mulai dari terjadinya kiamat sampai dibangkit di padang mahsyar itu, ada yang langsung ditimbang amalnya, dihisap amalnya, ada yang dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, hanyar nih nang urusan kasirat tadi, ke jembatan tadi, ujar seorang ulama min arif billah, orang nang arifin billah, Nasr bin Muhammad As-Samarqandi di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Sirat itu nangaran jembatan itu yudhaw ala wahwi jahannam, diletakkan, dihamparkan nangaran neraka deh, di atas neraka jahannam. Jembatan deh yamurru alaihi al-awwaluna wal akhirun ba'dan sirabihi minal mawquf. Sabarataan manusia, mulai manusia pertama sampai manusia terakhir akan melewati jembatan tersebut setelah mereka itu selesai urusan dihisab, ditimbang, dimizan, segala macam tadi. Nah, urusan-urusan itu. Fasabata alaihi aqdamul mu'minina fasabata alaihi aqdamul mu'minina at-ta'i'ina wa yamurru ala ahli jannah. Faminhum man yamurru ala kalmihhatil basar wa minhum man yamurru alaihi kalbarqi wa minhum man yamurru alaihi kaljawad wa minhum man yamurru bati'asyir alaihi wa minhum wa dzalika kulluhu alaihi wadzalika kulluhu ala hasabi a'malihim. Kita punya maksudnya kayak ini, jembatan tadi atau sirat tadi dihampar, diletakkan, dibikin di atas neraka. Ini neraka di bawah jembatan tadi, ulah di atasnya. Orang nang bahari yang pertama, manusia pertama sampai manusia terakhir bakal lewat di sana. Dan diceritakan kaki-kakinya, batis-batisnya orang-orang mukmin nang taat nikawa tetap di atas jembatan tadi.
kada tergelincir, kada akan jatuh dari jembatan ini. Orang beriman tetapi nang taat. Ada kada orang beriman maksiat? Ada. Beriman tapi maksiat. Beriman elon Allah Taala, aku percaya Allah Taala tuh ini nabi ini rasul ini malaikat ini. Mau kisah tauhid tuh Jepang sembahyang parai. Ada jadi manusia lah gitu. Percaya elon Allah Taala, imannya tuh nah. Cuma kada amilus sholihat tuh nah. Yang dipadakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an itu, wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Demi masa ujar Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya manusia itu semuanya rugi. Semuanya dalam keadaan rugi. Kita nena beratakan dosa aja sekuman awak bujurlah kada nang kada dosa sekuman nang kada dosa di awak tu Sayyidina Muhammad aja Rasulullah ya. Kayaknya biar kita belajar tentang masalah ilmu itu mulai dari awalnya tadi dulu nah runtutannya tang di mana nak selamat mana nak surga segala macam. Dosa saikungan bila kada barakatnya Nabi Muhammad bah. Santai aja lah. Illalladzina amanu wa 'amilus sholihat, kecuali orang-orang yang beriman ujar Allah Subhanahu wa taala, wa 'amilus sholihat, dan beramal kebaikan, amal soleh. Beriman dan beramal. Beramal tapi kada beriman. Beriman tapi kada beramal. Ini kada ada karenanya, kada duanya. Aja biar nang kayak apa aja sembahyangnya, kayak apa aja puasanya, nang kayak apa aja urusan zakatnya, sedekahnya, hajinya, baca Qur'annya, apanya aja, tapi urusan imannya salah. Paham gak? Ada punya keyakinan nang bisa memberi manfaat mudarat selain Allah Ta'ala di dalam hatinya, maka orang ini sembahyang aja, puasa aja, pekerjaan syirik digawe aja lagi. Tak kalau nang syirik itu macam-macam pekerjaan syirik itu. Nung baandak sasajin kena. Bila kada diandaki ini kena ada nang ano ya. Karena buruk sangka. Beli ayam hirang, ayam putih kena. Orang meninggal turun tanah ya. Bila kada apa kenapa? Mun kada tu apa? Kada apa? Ini nang adat-adatnya, tapi adat ini bertentangan dengan agama, perlu dikoreksi, perlu diperhatikan. Menurut syariat ini adakah aturan nang kayak ini? Oh ternyata adat aja. Oh adat ini bahualan kah kayaknya lawan agama kada kah? Oh kada papa mun bakalan bahualan kena ila kada nang kayak ini kena nang kayak ini. Anu ya kayaknya amun sambal hapang itu mati baaruhan tahlilan panas di kubur. Bila bakuah sok lamasnya pulang. Ini bujuran nih bin ada di kampung tuh di mana kan? Ulun suatu tamu anak itu. Akhirnya ujung-ujungnya kenapa jagur? Ya, ujung-ujungnya akhirnya mengiau orang salamatan masak linot, dia masak linot. Nah lah yang masak linot. Lo ini kada menyambat kada, mengisahkan. Apa hubungannya nang dimakan sambal habang kalau orang mati itu?
timbul kepanasannya di dalam kubur. Dipin ulun suah kabukti suah mahayao kampung nang kayak itu. Dengan sup lamas je. Bukti akan di saulon kayaknya pandir ulun pian. Tah itu ngarannya adat tapi bahualan lawan agama. Nang mana nang dibujurakan, agama nang dimanangakan. Artinya lawan aja urusan nang kayak itu. Nyaman kalau munsub tuh napa kuah, bekecap, ada lumbuk, limau pulang masih ker ngelior. Cuma ampun rumah ada mau lamas jar. Tuba amal soleh umpama tapi kada beriman. Ada nang beriman ya tapi kada beramal. Urusan iman ini nomor satu lawan inya. Tapi urusan beribadah nang syariat nih, sembahyang, puasa segala macam kada digawinya. Ini salah rugi juga manusia nang kayak ini. Sudah digawe imannya, kemudian amal solehnya digawe. Watawasau bil haq watawasau bis sabr. Hanya pulang nang kada rugi itu runtutannya ujar Allah Ta'ala. Selain inya beriman, beramal soleh, bernasihat-nasihatan di dalam kebaikan dan kesabaran, menasihati kulawarganya, kakawanannya, orang-orang mukmin dan muslim di dalam kebaikan dan di dalam kesabaran. Urusan bersabar, sabar itu banyak. Sabar dalam mengerjakan kebaikan, sabar dalam meninggalkan keburukan segala macam. Banyak sabar ini. Sabar dalam keadaan menerima musibah. Banyak sabar itu. Itu dinasihati. Ini orang nang kayak ini nang untung ujar Allah Ta'ala. Paham tuh biar tidak? Mukmin nang toat ngarannya, dan berjalan di atas sirat itu oleh orang-orang nang ahli surga. Nah, ini orang-orang nang dicatat bakal harus ke surga, jalan situ, jalan sirat tadi. Adapun orang-orang yang sudah ditentukan pasti ke neraka, apa jalan sirat itu langsung timbai lagi. Langsung memang ini orang ini kafir, ini orang ini murtad, ini orang ini munafik, itu langsung masuk akan lagi. Tahu lah pian murtad, kafir, munafik segala macam tuh. Kelakuannya aja pertuhan Islam, padahal di hatinya tuh ada muslim indan nas saja Islam di sisi manusia. Ya gawi ya sembahyang kipayahnya kayak orang juga segala macam. Tapi di sisi Tuhan kita kada tahu. Mungkin inya tuh kafir indallah, bisa aja kafir di sisi Tuhan. Hukum syariat, hukum zahir gawe aja sembahyang akan inya segala macam. Nah lain Allah Ta'ala sudah memadahkan bila nang kayak ini kena orangnya keluar dari Islam. Allah Ta'ala telah memadahkan kewajiban fikihnya nang kayak ini. Ada kalau nang kayak orang mati mabuk tuh. Fikih dia mengatakan aturan-aturan nang fikih nang jangan disembahyangakan, jangan dimandi segala macam. Itu aturan dari fikih. Kalau memang jelas ada saksi dan segala macam nang menyatakan bahwa inya itu meninggal dalam keadaan minum khamar, disebabkan khamar lalu meninggal. Dan orang-orang yang berjalan di atas sirat itu ada yang berjalan seperti sejauh mata memandang, seperti pandangan mata. Kayak apa pandangan mata? Itu kayak itu lajunya berjalan langsung cut. Wa minhum yamurru alaihi kal barqi, ada juga yang berjalan mereka itu di atas sirat orang-orang mukmin tadi seperti sambaran kilat, kayak kilat menyambar kayak kilat sampai, atau laju dalam istilah bahasanya tuh
ada nang sejauh mata memandang, laju benar itu jalannya, ada nang kayak kilat, ada juga nang berjalan di atas sirat itu seperti jalannya kuda yang berlari cepat. Nah, kuda buka laju. Ada juga nang kayak berjalannya unta. Giol nah. Kita untung juga nih. Ada juga nang berjalan seperti layak jalannya manusia biasa. Bahkan kan di dalam kitab nang lain itu manusia tuh ada nang berjalan dengan beting kaung, ada nang berjalan berharap dengan dada, nah belangsar dada. Di dalam kitab Sayyarus Salikin karangan Syekh Abdus Samad Palembang, macam-macam itulah. Wadhalika kulluh, dan semuanya itu ala hasabi a'malihim, tergantung a'malihim, amal-amal mereka di dunia. Nang laki banyak amalnya pada nang bini. Nang laki bisa aja curut kayak kilat, nang bini kayak jalan sapi. Karena amal belain, nang rajin beramal nang laki, nang rajin baca sholawat nang laki, nang rajin baca Quran nang laki, nang rajin tulak pengajian nang laki, nang bini kada. Bisa aja tak kumpul di dunia aja, kawan di dunia aja kada kawan lagi di akhirat kena. Jadi mun hendak tak kumpul tuh bae lawan laki lawan bini diselarasakan amal kena, dicocokakan, dipas-pasakan amal tuh. Kecuali kena ada ketentuan lain, bujur jeneng bini beramal dikit, tapi sebab nang laki bisa nang bini itu masuk ke surga bersama-sama lawan nang laki itu. Nang laki mungkin ulama, syuhada umpama, ini bisa memberi syafaat. Nang laki tadi pulang kepada nang bini tadi, walaupun nang bini dikit beramal. Namun kada itu ulama kada, nang laki ini syuhada kada, nang bini kada juga. Nang bini ini pengoler pada nang laki, nah itu lain, kada sejalan lagi ngarannya di akhirat. Tergantung amalnya tadi. Bahkan diriwayatkan dalam riwayat nang lain, ada yang berjalan di atas sirat itu seperti mislut toir, seperti burung terbang, kayak burung terabang. Nah, ada diriwayatkan. Sirat itu banyak diceritakan, dipadahkan nangaran sirat itu lebih tajam daripada pedang dan lebih halus daripada rambut. Ini riwayat ini di mana-mana kitab seperti itu ceritanya. Kayak apa guru halus pada rambut tuh, landap pada parang. Bukan kau mikirakan aja, ya kada disuruh memikirkan, kadang itu disuruh mengimani lawan hati ini, nah bahwa nangaran sirat itu ada. Dan ini diceritakan oleh Nabi kita. Manusia tuh jar Nabi kena berjalan di situ. Ulama menceritakan berjalan di situ. Ada nang berjalannya kayak kilat, ada berjalannya tuh nang kayak sejauh mata memandang, ada nang berjalan tuh nang kayak jalan orang biasa, bahkan beting kaung, bahkan beti harap belangsar dada, ada nang kayak jalannya onta, ada nang kayak jalan kuda nang lagi berlari cepat, segala macam. Tergantung amal perbuatannya tadi. Kita harus percaya itu. Masalah bentuknya nang diceritakan halus pada rambut, tajam pada pedang, itu kan bisa diukur lawan akal pikiran kita. Bisa aja Allah Ta'ala menghendaki timbul luas, timbul gana aja jalannya tuh. Ini hukum asalnya tuh dulu, gambarannya tuh kayak itu. Paham kelebihan nih? Itu wajib diimani. Nah, kayak apa caranya supaya kita selamat betiti-titian tadi di sirat tadi? Banyak di antaranya tadi ya amal perbuatan kita, bahkan ada doa nang disunnahkan. Doa itu dibaca ketika kita melaksanakan wudu. Orang berwudu itu ada bacaannya.
Jadi berwudu itu mulai kita bernawaitul wudu'a fardalillahi ta'ala itu sekurang-kurangnya niat berwudu kayak itu bunyinya. Di dalam hati sengaja aku berwudu fardu atasku karena Allah Ta'ala. Ya kelak. Menyengaja mengerjakan wudu tadi karena Allah Ta'ala. Tungarannya niat di dalam hati. Nang bepandir tadi mun dipandir ngarannya hadisun nafsi bacaan di dalam diri sah aja juga saja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat fardu karena Allah Ta'ala di dalam hati sah aja juga, tapi itu ngarannya bacaan dalam diri. Coba kita sedikit mau berpikir. Orang Arab, Nabi kita Muhammad SAW dan seluruh para sahabat itu, bahkan imam-imam mazhabul arba'ah dari mazhab nang 4 diantaranya Imam Syafi'i itu mensunatkan, Imam Syafi'i mensunatkan talafuz bin niyah, melapaskan dengan niat usalli di orang kampung, usalli fardal maghribi. Orang Arab usolli fardal maghribi 3 rakaatin mustaqbil qiblah adaan imaman lillahi ta'ala adaan makmuman lillahi ta'ala adaan lillahi ta'ala umpamalah Allahu Akbar. Dalam hatinya tuh kenapa nang dibacanya tuh? Dalam hatinya nang dibacanya tuh kenapa? Nang dibacanya apa kenapa? Oleh Arab tadi disunatkan melapalkan niat, melapaskan niat usolli fardal nawaitul wudu'a fardalillahi ta'ala. Jar Arab Allah kana wudu lagi bersungguh. Di dalam hati itu kenapa pulang nang dibacanya? Napa Ustaz? Nawaitul fardal usalli fardal lah. Karena itu memang bahasa talapus tadi. Ada kitanya usolli fardal maghribi 3 rakaatin mustaqbil qiblah adaan makmuman atau adaan imaman atau adaan lillahi ta'ala Allahu Akbar dalam hati. Saja aku sembahyang fardal maghrib 3 rakaat menghadap kiblat fardu karena Allah Ta'ala. Lalu belain bunyinya lawan usolli tadi. Nah, ini perkaranya apa ngarannya? Lalu nang di dalam nang dibaca tadi ngarannya hadisun nafsi, bacaan di dalam diri sama lawan orang gurun-gurun di dalam hati di hati gurun-gurun. Nah ngaran niat itu imbi'atul qalbi, dorongan di dalam hati hendak mengerjakan sesuatu. Imbi'as lawan hadisun nafsi ini imbi'asul qalbi. Nah kayak ini menyengaja mengerja sesuatu fardu karena Allah Ta'ala. Sambat jumlah sembahyangnya itu berapa? 3 rakaat, 4 rakaat, 2 rakaat. Tetap ada qasad, ada ta'arud, ta'yin itu ada di dalam sembahyangnya dari di dalam niatnya tetapi langsung ma'andak nah ada orang ulun bepandir di hati saja aku hendak ma'andak nah paham lah biar jadi kita biar katutuhan umur lalu tetamu si imam sholli fardal maghribi 3 rakaatin ujar imam nih Allahu Akbar. Nah jadi imam tuh kada bakasat kada bertaruh ta'yin. Hendak benar aja apabila nang saja aku sembahyang baru maghrib 3 rakaat menghadap kiblat fardu karena Allah Ta'ala. Ya gara-gara kadidikitannya itu bilanya talu man qalla ilmuhu kasura tiraduhu, bila orang sedikit ilmu lalu banyak membahas menggerunum terus memadahkan orang tersalah terus. Nang mepandir dari pun hadisun nafsi tadi kada apa-apa, boleh aja, boleh salah sah aja juga. Tapi bila begitu pertemuan kaina
nang orang nang kayak jalun tadi Allahu Akbar handap benar pak bila saja aku jangan digarunom ya. Nah itu pian di dalam Ihya'u Ulumuddin nang dikarang oleh Imamuna Al-Ghazali. Masalah niat fikih Ihya Ulumuddin itu lengkap isinya, ada tauhid, ada fikih, ada tasawuf. Situ anaknya keterangannya naulun pada hakan tolon pian bah. Ini permasalahan kalau kan ada timbul di kampung indah lagi lawan sidin itu be imaman. Enggak ada bakasat, enggak ada ta'arud ta'yin segala macam. Nah, nih mukanya maka niat tadi. Ingat lah benar apa jadi sampai niat ini bahasnya. Pembahasan ini jadi takkan niatnya apa tadi? Nah, karena mengingatnya nah. Orang nang beramal, beribadah tadi ya kelak dengan niat bausolli segala macam sembahyang, fardu maghrib 3 rakaat, ujur sudah segala macam. Nah, adapun orang-orang kafir wa tazala'in anhu aqdamul kafirin wal usati minal mu'minina fayaqa'una finnar, dan tergelincir daripada sirat tadi oleh kaki-kakinya, batis-batisnya kafirin orang-orang kafir, wal usat, dan orang-orang nang maksiat, minal mukminin, dari orang-orang beriman. Orang beriman tapi maksiat, beriman tapi kelakuan gak ada baik. Nah ini ada nih manusia nang ini payakauna finnar, lalu mereka tadi nang kafir, nang mukmin tapi maksiat, dimasukkan oleh Allah Ta'ala, tagugur maksudnya ke dalam neraka, bahukuman tahukum di dalam neraka. Qala Allah Ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhi ittaqa thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Halo sebenarnya tulisannya orang-orang yang beriman itu diselamatkan oleh Allah Ta'ala, orang-orang yang takwa, nah selamat. Adapun orang-orang yang zalim, orang-orang yang maksiat itu dibiarkan aja, nyaman gugur. Memang dasar programnya dari Allah Ta'ala nih, nya mau bang paling nang maksiat timbul ke surga. Itu nang dikait akan dikait oleh malaikat di dalam di atas sirat, mau kada mau bila maksiat tekan neraka. Gitu. Ini hanya sekadar tahapan aja. Sarah Tuhan timbal langsung bahasanya tuh. Sarah Allah Ta'ala nya. Paham kalau pian nih? Nah, sirat tadi diumpamakan halus seperti pedang, halus seperti rambut, lebih tajam daripada pedang. Semua manusia mulai awal sampai akhir, dari manusia pertama sampai manusia terakhir, lalu di atas itu bila orang nang beriman kepada Allah taat, selamat. Bila orang nang kafir celaka, kada bakalan selamat betiti di sirat itu. Atau orang-orang mukmin nang pendosa, nang maksiat kepada Allah dan Rasulnya. Banyak kayak pian orang beriman aja maksiat ya, nang jerulun tadi beriman aja tapi ada karena tagawi dosa tuh. Nah, maksiat. Hanya karena pada pengajian akan datang kita membahas tentang masalah mizan. Ini tunggal dikitan biar supaya ingat bujur mizan kena titian atau sirat. Apa garang mizan itu kena? Nah, itu dikisahkan nang mizan nang disambat timbangan. Mizan timbangan kayak di dunia kah? Orang menimbang sawit lain, kena mizan itu karena dipadahkan. Mizan itu luas, mizan itu aja karena
seluas langit dan bumi ini, tuzanu fihil a'mal bi qudratillahi ta'ala, ditimbang amal itu dengan kudrat kekuasaannya Allah Ta'ala. Nang kayak apa aja kena tahu pokoknya gambarannya kayak itu ngaran mizan tadi lain kayak timbangan kita ini itu nah tahu nggak itu kayaknya kita bahas insyaallah pada pengajian akan datang. Ada pertanyaan kah sebelum ditutup? Pun nggih. Tanpa talapus tadi kada belapas. Boleh ya sembahyang itu kada pakai talapus, kada bausalli fardal maghribi langsung unyuk-unyuk datang Allahu Akbar, boleh ya. Nang penting ada niat tadi andaknya di dalam hati. Niat menyengaja mengerjakan sembahyang fardu maghrib 3 rakaat mengikut imam fardu karena Allah Ta'ala. Kayak pemandaknya itu kebanyakan. Makanya ulama fikih itu membolehkan membaca takbiratul ihram itu sampai berapa Ustaz di dalam fikih itu? 3 alif 6 harakat sampai 6 harakat ya gitulah. Lebih daripada panjang mat arid li sukun kana. Allahu Akbar, lawas benar kah? Ini ujar fikih boleh ya, sah ya. Apa panjangan panjang benar aja baca Allahu Akbar. Karenanya ma'andak tadi. Ma'andak nang sahaja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat imam fardu karena Allah Ta'ala. Jadi pandirnya di dalam hati. Coba kalau ada di pandirnya lagi tadi namanya haja karena Allah Ta'ala nih 3 rakaat ikut imam. Kayak pemandaknya tuh Allahu Akbar. Nah, ini ngelih. Kawalah itu, latihan. Makanya ditingkatkan. Ya memang untuk ajak istilah itu pemula atau orang biasa atau orang hanyar belajar ini apa-apa makanya sah aja tadi. Tapi kitanya ini makanya ulun kisahkan kita ini begitu tatamu nang kayak itu karena jangan bingung. Kenapa sih ini kada beritaan nanti mau langsung ya. Kada dengar usalinya langsungnya juga sah ya. Imam Syafi'i menyunatkan batal lapus. Kada dibaca usalinya saja, boleh aja sembahyangnya sah maksudnya. Kada nang nawaitul doa padalillahi ta'ala, nah gitu. Kada dibacanya itunya langsung aja nah wudu sah. Lalu dibaca ya, kalau ada doanya sedikitlah tambahan dibaca doanya yang nang membasuh muha dari wudu dari Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ini kisahnya tadi doa tadi nang selamat basuh muha bacaannya itu waktu wudu basuh tangan kena Allahumma afini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira basuh. Makanya bola-bola ini kurinah belain jangan nyakawa tuh ada peduit, jangan bercampur di situ pauduan, situ mandi wajib, situ karena kesan beberapa kami munkawa ada duitnya minyak ada apa-apa cuma ingat-ingat bila bawa bacaan berdoa-doa segala macam lihati tempatnya nih tempat nang layak kada kah bingung jadinya hukumnya tuh hukum jamban kah hukum pauduan kah. Tangan kiri ada doanya pula Allahumma la tu'tini kitabi bishimali aw min wara'il dhahri ada doanya. Nyapu kepala kena Allahumma harrim sya'ri wa basari 'alan nar. Talinga kena pulangna ada bacanya menyapu nih nang dibaca. Nah bacanya nyapu talinga. Allahumma
Allahumma ada ingat supaya talinga kita ini mendengar yang bagus-bagus saja, mendengar kebaikan lalu kawa menurut pulang lawan kebaikan dah. Ada doanya waktu menyapu tuh dibasuh kena aja kan pengajian akan datang dan bacakan berataan catat kena basuh batis kena pulang ada nang dibaca waktu basuh batis Allahumma tsabbit qadami ala sirati, ya Allah tetapkanlah batisku ini kaina waktu batiti di sirat di titian tadi itu nah khusyuk beuduknya tuh, jangan beuduk gerubak timbul tuntong banca encep atau saw dan saw mandi ke beuduk kah makanya banyu nak pada tengah drum tuh beuduknya pian, makanya beuduk ini kau ya beuduk di rumah nang orang hendak mengamalkan bacaan segala macam tuh nah ya namun selang bacaan di sini ya orang hawas menghadiri antre. Insya Allah kita sambung pada pengajian akan datang, pun maaf lawan pian sabarataan kapanjangan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu